Дуьненахь стеган хилла муъмин болуш болу зударий, уьш и стаг веллачул тӀаьхьа цхьаьнгге маре ца баханехь, ялсаманехь оцу стагехь, цуьнан куьйга кӀел цуьнан зударий хир бу уьш. Стаг велла, цуьнан зуда йисна, цул тӀаьхьа и маре ца яхана, иза цуьнан ялсаманехь юха зуда хир ю, иншааллахӀ. Дала ялсаманехь цхьаьнатохийла вай. ТӀаккха ялсамане бахана болу дуьнен чуьра зударий сийлахь а хир бу, хаза а хир бу бохуш хьадисаш ду. Дала ялсаманехь кхоьллина болчу мехкарел, ал-хьурул-Ӏийн олуш болу, Ӏаьржа баккхий бӀаьргаш болуш боху маьӀна ду цуьнан ал-хьурул-Ӏийн. Ал-хьур бохург Ӏаьржа бӀаьргаш болуш бохург ду, ал-Ӏийн бохург даккхий бӀаьргаш долуш бохург ду. Зударшкахь бӀаьргаш Ӏаьржа хилча, баккхий хилча, иза хазалла лоруш ю церан. Иза эршалла яц. Зударшкахь хаза ца лоруш дерг даккхий куьйгаш хилар ду, баккхий когаш хилар ду. БӀаьргаш баккхий хилар, Ӏаьржа хилар иза церан хазаллех лору. Дуьнен чуьра ялсамане бахана зударий сийлахь а хир бу, хаза а хир бу оцу ал-хьурул-Ӏийн бохучул. ХӀунда хир бу аьлча, цара ялсамане яккха гӀерташ, чу баха гӀерташ къахьегна, майра реза ван гӀиртина уьш, шаьш кхоьллина волу АллахӀ реза ван гӀиртина уьш, цунна муьтӀахь хила гӀиртина уьш шайн ма-хуьллу. Бераш ийманехь, исламехь шайн ницкъ ма-кхоччу кхиийна цара. Бусалба динан гӀиллакх тӀехь хилла уьш, хала долуш шехьа, дӀакъовлабелла, тӀехь хьиджаб лелош, шайн догӀмаш ца гойтуш, леррина лелла уьш, хьарамах шаьш ларбелла уьш, шайн майранаш ларбина цара. Цундела цара хьегна долчу оцу къине а хьаьжна, церан иймане а хьаьжна, Дала уьш ялсамани чу бахийтича, шен комаьршаллица. Уьш бухь болчу ал-хьурул-Ӏийн олуш долчу ялсамани чохь, цу чу баьхкина болчу бусалба нахана божаршна кхоьллина мехкарий бу уьш Дала, царал сийлахь а хир бу, хаза а хир бу боху хьадисашкахь.